Banjir rob nang ditimbulkan luapan banyu laut nang melanda sebagian Banjarmasin ini tentunya membuat sebagian rumah warga turut terendam. Banyu nang meluap ini jua menimbulkan ratik limbah rumah tangga turut terbawa larut oleh banyu. Warga pun diharapkan memiliki kesadaran untuk bisa bergotong royong membersihi ratik-ratik tersebut. Banjir rob nang ditimbulkan luapan banyu laut nang melanda sebagian Banjarmasin ini tentunya membuat sebagian rumah warga turut terandam. Banyu nang meluap ini jua menimbulkan ratik limbah rumah tangga turut terbawa larut oleh banyu, bahkan bisa menimbulkan penyumbatan wan menghalangi lajunya arus banyu. PLT Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Wahyu Hadi Cahyono wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu 11 Desember 2021 berharap adanya kesadaran warga nang turut serta mengelola ratik nang ada di lingkungannya, yaitu dengan cara melakukan aksi beberasih atau secara bergotong royong memberasihi ratik nang telah menyumbat aliran drainase, sehingga aliran sungai maupun got wan drainase nang tersumbat ratik arus banyunya menjadi lancar. Ada selokan-selokan atau got ataupun sungai yang tersumbat akan sampahnya dibersihkan, karena ini juga akan menambah mampetnya air yang bisa mengalir ini akan berterus ke lingkungan nantinya. Karena ini kan curah hujan tinggi, air laut ini juga ketinggiannya ini sedang tinggi-tingginya, jadi pasti airnya masuk ke lingkungan. Nah, karenanya itu kita berupaya untuk melakukan kegiatan pembersihan-pembersihan di lingkungan. Kepala Bidang Pengawasan Dinas Lingkungan Hidup ini menambahkan, bila selawas ini Dinas Lingkungan Hidup bekerja sama dengan warga terus melakukan beberasih lingkungan, termasuk menerima keluhan warga untuk pengangkutan ratik. Tetap secara terus-menerus ini menerima. Jadi kalau ada keluhan, tetapi setiap Jumat ini ada program Sungai Martapura Bungas, ini ada di lima kelurahan, kita selalu melakukan membantu lah, membantu kegiatan yang ketika masyarakat melakukan gotong royong, kita siap untuk armada mengangkutnya.